Ti Masakbayan. Ti napalabas, idinadanon ti graduation da Renz. Inaramat na ti kotse ni Samuel, anapan iti pagadalan. Nakita idadanan si kan Edward, kat umapal dagitoy, tas anda akaraman kadagiti agturpos. Kalpasan ti sumagmamano alawas. Nagrarana ijay Universidad da Renz, Eva, kan Remy, tapno aginrol. Iti sabali abangir, nadanon ti panaganak ni Nancy, impanda nga ruday to'y iti ospital. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo ita alawas ana pauluhan. Ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ayan ni Nancy, Edward. Impandan iti delivery room. Marigatan unay. Takkel sa kanong amin ti ubing. Ang mga numasies. Awan ngamin ehersisyo na. Kanayon ang nakaidawan no nakatugaw. Kung kanayon ang magnang masadot mat. Aguray tayo lata di tiruar ti delivery room, nana. Anya pa yung ay no di kasta. Ay, ubing pa'y unay ti gayam ko. Nga madanton anak na. Isapay ko mga rod ta makaanakan. Madanaganak pa yun. Aday tan ti doktor. Doktor, nakaanak ka din di anak ko. Ipanday di operating room, misis. O sige, panawan kayo pa. Ayan gayam ti ama ti ubing tagpirma. Ha? Adda kayo dito universidad, ma'am? Adda lagi nagarak dito'y. Dito'y kagayam nga agad-adan. Kat kumusta mo ti panagadal mo? Nasayaat mat, ma'am. Anya ka di akurso ti inalam. Kina doktor, ma'am. Wow! Talaga? Si lang ti estudyante ka na ngala iti kinadoktor. Awan pa'y nagturpos nga estudyante iti kas na akurso manipod pa idi. Sapay ko ma, tagbaligi ak, ma'am. Namnamaag ngagbaligi ka. Tamok anaanos ka nalaing ka nga estudyante. Agyaman ak iti dayta pa nagtalak, ma'am. Adain luwarda na kumutan. Asino nga taday chay? Surutok man tadamagak no asino day chay. Excuse me, sino ka di day ta pasyente? Milagros, nana. Agyaman nak. Ay, kunaklakit din no asino na. Nakigtutak pa. Kunaklakit din no asino itayon. Uray siyak nga rod. Ay, nagbayag matan nga aganak ti anak ko. Apay nga awan dito ni Remy. Kastoy nga oras na makitkitak dito eh. Wan nga agpay so. Apay nga awan pay. Dito iti pagurayan na iti sumaruno a subject na. Ang awan pay. Saan nga tangag sakit? Wano? Adda na pasama kan kwa na. Padasak nga awagan, no ayan na. O sige, tapno maamuan ta no apay. O sige, mabit lang Alaak ti cellphone ko iti bag ko. Mas daawak? Itala ang awan dito eh. Sigud mat nga adda dito iti kastoy nga oras. Hello, Renz. Nakaawag ka mat? Ayan mo ka di. Ada klase mita. Awan ka pa'y? Adag dito'y ospital. Ha? Ospital? Ano ka? Apay nga adda ka dito ospital? Ni Nancy. Adda dito'y ospital taganak nga marigatan. Impandan iti operating room. Ha? Kasta ka di? Kaasimat nga rod Madanagan kami kanina na Aurora. Saan kayo unay nga agdandanag? Ikararag ko. A safety ti operation. Agyaman ak unay, Renz. Sapay ko ma. Tamalpasan ti operasyon. Sino a Renz di kinasaritam? Ni Renz Agaba. Apay nga awagan nyo iti gabat, nana. Kat numada mga agad-adal iti universidad. Ha? Agad-adal? Sino di pang papaadal kan kwa na? Di na pa'y mabayadan ti abang ti kwarto na idi kanyak. Adan sa lakay amang tultulong kan kwa na. Sa may nga scholar. Libre ti tuition na. Nakaamuam nga damang tultulong kan kwa na. Imay di lakay, idi nagturpos kami, nana. Nakakutseda ka niya, Renz. Anya, nagturpos ni Renz? Ito
Talaang anamwak dayta. Isupay nga ro di valedictorian, nana. Dalaang Nancy kan Edward, di saan ang nagturpos, idi. Ambumong ti agmaneho, apok. Insamiram tinagadal kan nagsursuro ang nagmaneho. Utang ko amin kada kayo tinasaya at mapaspasamak iti biyag ko, lolo. Nuanyaman ti rigat ang napadasam iti napalabas, saan itan, apok. Inasikaso na ka na imbag, isuasan kamat abaybayan. No inasikaso kayo man, dayta kat gapo iti panagayat ko kada kayo. Taimbilang nak, apod nung apo ko yo, lolo. Mamati ka kadi, at mairuruman kat saan abaybayan ti apo. Lolo, dayta ngamin ti kanayon nga ibaga kanyak day dinanang. Madi ka no, timanglo ko iti pada a tao. Ala, ituloy mo ti kasta kababalin mo. Tapno kanayon na kamat atarabayan ti apo. Lolo, agtong palak iti amin nga ibalakad yu kanyak. Ay, imbaglakit din ta nakalasatan dagiti agina. Lalaki ti anak mi. Naglukmag. Iso ang narigatan ni Nancy. Itataadan anak yo. Masapul nga agawid kan ijabalay. Tapno maasikaso mo't ni Nancy kan ti anak yo. Kaya't siya makiawid na balay yun, nana? Saan aga po taawatan ka akas manugang no di kat asikasuam ida nga agina. Uwa na, nana. Yawag ko balay mi. Tapno amuda. Itataadan pamilyam. Masapul nga agbiro kamutan iti trabahom. Tadan mang namnamakan ka. Wala na. Apa man na makatanggad ni Nancy. Inakagbirok iti trabahok. Narigat ti agbiro kiti trabaho, taubing kapay. Kandi kapay nakaturpos iti high school. Ay, day tangamin kat, taapurado kayo unay. Apay anak karupangat ka dita. Naglaing asumaw ni mamim. At daklang aruden dito eh. Tila may bagbagana pa'y. Anong samon? Talaga kasya ni mami. Ibaga na nga ubing tapay ka nung amin. Ang mga nuinton at dako ni Jibalayo. Pati si Kamat, sumanaw. Adda nga ta sumanao, no husto ti aramid mo. Saan mo't nga ta? Narigat samot ti makikabalay kini mamim. Bagayam latan Agtong palkalatan no anya ti bagana. Ngamno jak makanos. Agawidak. Panawan na kami iti anak ta. No kayat mo? Sumurot kayo kanyak. Kasanon, no di kamot agkatunusan kadagiti dadakkel mo. At dala ko mapagyanan ta. Ngawan ti makibibiyang. Kasano, kat agpada nga awan trabaho ta. Narigat ti agbirok iti trabaho. Kasano tayo nga agbyag? Masapul mat nga adda agaw awer. Itatada yun dito'y balay, asikasuam ni Nancy, tada pa ka kumikumak. Saan nyo nga ipatudon amin kanyak? Wala na. Adda ka di papanan nyo, mami? Awan, gamdyak kayat asyak ti pangnamnamaan nyo. Kunak ngamin idi nga agadal kayo pa'y. Ita, adan anak yo, ngamawan mo't iso amin yo. Uray daya perla kumati ubing, di kayo pa'y makagatang. Agawid akbiit. Tainak mangibaga ka dagiti dadakkel ko iti paggatang iti diaper, nana. Abangan no iti ipapanaw mo, ket di ka nagsubli. Agsubliak. Barang adda maited da kanya akwarta. Idi pa'y kumamasikog insagana amon ti panaganak na. Anya ngay ita. Maawatam ka di itan, no apay nga imbagak idi nga agadal kapay nga umuna, sakbay nga aggarangganjang ka. Wen, mami, pakawanan na ko, ma. Anya pa'y ti maaramidak kat nalpasan, saanan amay babawi. Ngamsyak ita ti agparikot kadagiti masapsapulyo. Ay, just kikit de. Bayan nyo, mami. Tagsapulak to iti trabaho. Agsapul kay ti trabaho? Kasano ta anak mo? Ibolos mo latan di ta kwarto? Kasano ang makadede? Pasensya kayon, mami. Barang adama diskitar ni Edward a kwarta. Day takot.
Saan nyo ang napanunot dagiti abanag? Sakbay ang nagsagmak kayo. Adda ka maggayaman, Edward. Adda ka din na diskitar mo? Ang damat basit. Inggatang ko na iti adu-adaya par. Taigabur ko man kini mamim. Pasensyaan mo ni Mami, Edward. Nasakit lang tinakam na, ta saan taan nakaturpos. Sa maysa, makikabkab-balay talaang. Makapasakit met ngamin ti panagsasaw ti inam. Bagayan talatan. Tapno saan nga ad-adda asumanao. Kastoy gayam ti rigat ti makikabbalay. No amok la ko maakastoy. Aganos ta, tagpada ta nagsukir. Umapal ni Mami, taagad-adal ni Remy. Kan, adda pa'y nadamag na amay sa. Anya day ta nadamag na. Ningamin gabat. Naku na ni Remy nga agad-adal kanumat iti universidad apagad-adalan na. Anya? Pangalanan ngay kumay ti pagadal na. Valedictorian jay tao. Iso asaan nga agbayad iti tuition na. Sublatan man mat ni baby. Nabanuga ka mangisalsalakan ko na. Apay ngamin nga isalam. Idi sumlatan. Agsardeng to no mabanog nga agsangsangit. Agurigor. Sublatan mat Tay-tay pay lang agur-urok ka. Nabanugak nga rod anapan nagbiro iti trabaho. Inaktumanan into bigat. Makapasuron ka mat. Dinak pa'y amo at tulungan iti rigat ko. Nalakaayat ti kanayon ang mapuyat nga gisala iti ubing. Imbagkan ka Tanda ka lang dito balay. Siyak ngay. Kanayon nakarumar. Pumanag na nga agbirbirok. Una yan ti kastoy. Dep pa ti babawi. No apay ang nagsagmakakan ka. Nang nangruna kanya ka. No amukla kastoy. Adayumot nagsagmakakan ka. Makarengreng tangiwat mo. Amom ka di nga idi na pa nag-ijayan da Nancy? Kanayon ti apada ka ni Edward? Apay ko mga agapada. Kat no nagsamit ti ayan ayat da idi. Di da pa'y mapanag-eskwela, tamapandag date. Gapo siguro iti rigat ti panagbiag da ita, Agpada damot nga awan trabaho na. Narigat nga min ti agbirok iti trabaho. No di pa'y nakatulpos iti uray high school laeng. Kimutong pa yun ni Nancy. Kaslabim makat ti langana. Agsipod, taadan responsibilidad na iti anak na. Samay sa, ti konsumisyon kat mangpakutong iti tao. Dandani akon agturpos iti kina-nurse. Ngamsi ka, saan pa'y, ta kina-doktor mo tinalam. Ikaguma ka na yunan dagiti units nga i-enroll ko, tapno daras malpas. Ag-summer kada summer, tapno saan unay ang mabayag. Diyay to pagtrabaho ng ospital ti pag-internam, No iso ti ibaga ti pagadala na papanak, okay lat tamat. Ay na, adanton gayem ko doktor. Sapay kuma tamatunoy ko day tang arapaap. Posible ang mapasamak, tanasaririt kan nagagat ka nga agadal. Nagngangato dagiti grado. Diyak pa'y malipatan. Ti panang papanaw da kanyak iti pagkaskasiraak. Tadyak makabayad iti abang ko. Ngam no maminsan, adadagiti pasamak amang itundakan ka iti pagsaya atam. Sabagay, pudno day takunam. No dinak pinapanaw ni Nana Aurora. Saan kami mata nagkita ka ni Lolo Samuel? Anya nga ta? No sarong karak na Nana Aurora. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napuluan. Ulila, dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.